mimi nimefika hapa kwa unyenyekevu sana kuambia familia hizi sote ya kwamba pole sana. Kama kaunti hii ni hasara kubwa, within a span of 2 3 days kupoteza watu zaidi ya ishirini. Kwa hivyo hii ni hasara kubwa kwa jamii, hasara kubwa kwa kaunti yetu ya Nyamira. Kwa hivyo na mimi nimefika hapa siku ya leo kuambia familia hizo zote ya kwamba pole Nyasaye no arenge tiga chifamilia echi erinde Nyasaye abae chisemi na obong'aini baria batigwa ase chifamili egere nabarobwo bagatwe naende baria batigwa abake banyare koba bakorendwa egere mambia nabarobwo babe abanto. Na mimi sitakuwa mbali sana vile wengine hapa wamesema, vile wamesema kama Ben Momanyi, niko hapo, niko hapo hapo. Mimi nimefanya kazi na Fred Matiang'i siku mingi, na niwaambie, mkienda Borabu pale, zile barabara zinaendelea peke yake ni zile mimi na Matiang'i tulileta. Hii maneno wanatuambia ya Kasongo, not even a single kilometer of road ametuletea hapa nyumbani. Na nikiwa hapo yontagete kwira ribaga eria abanto ba Nyamaya mbakere ng'a mbuya mono sana. Igo mwakora egento kia maana, tukapita hapa sisi tukasema Kasongo no, naende mogatenena imara mogateba mogosokia omwana oito nkaga. Kwa hivyo nataka niwaambie siku ya leo ebese ya Kasongo kegocha kura bila kusema asante, kwa sababu hiyo pesa hiyo ni pesa yenu, hana pesa yake anatuletea hapa, ni ile tax sisi wenyewe tunalipa. Nimesikia county commissioner ameongea hapa vizuri sana, huyu mama mgeni, na amesema kuna mingine pengine atajua. Madam uh, county commissioner, ukiniangalia hivi, I am the incoming governor hapa Nyamira County. Ulisikia, mnajua vizuri sana vile wengine wamesema hapa. Unata... Yamo yendo. Yamo yendo. Aya. Muna abande bateba mwaka nyaribo abantu abaito bakorere egasi gokonyete kidogo igo aba ntubu n'abagusii na intwe totware abasikani alo alo matiga mbatebi iga mwao eria egotwa mwao eria egotwa eyio nero mwao ona kominyogochia enyomba y'abande y'amagena yegoika mogoroba gwaserigwa. Tiga tobere eminto iga iga totebe ng'a 2027 naintwe akaerio aka gaito togasugume na karia okabe president ya Kenya hapa. Tari bo? Kasongo wapi? Ara!